manawa ka peka maʻua a mea a luahine kēia manawa. But aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, maʻua nō i ka kahakai. A hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana, hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ʻia o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Līpēpē. ʻOi ʻoe ka līpēpē, holoi ʻoe a maikaʻi, ʻōʻī ʻoe ka paʻakai ʻiwi, ʻai ʻoe me ka poi ʻōpika. ʻO Pelupea kaʻu mea mamake e hui kou limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi me pila ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia Kea, ua ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia kēlā ʻano ʻai mākou me ka kamano, kamano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keikimahine, a 15. A ka ʻolo ʻano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Ke aloha, like me ka ʻōlelo oli a Kupuna Emma Kauhi, ʻanoʻai ke aloha iā ʻoukou a pau loa. A ʻo wau ʻo Hailama Farden, ʻo kēia ka polokalamu ʻo Mānaleo. A hauʻoli nō hoʻi ma mākou nei e kipa hou aku i ko ʻoukou hale ma o ka ma o ke kīwī ke ahiahi. ʻO kēia ka lā ʻehā o Malaki, makahiki 2006. ʻO au ʻo Hailama Farden ma kuʻu ʻaoʻao nei ʻo Melelani Pang. ʻAe. Aloha kākou. A mahalo i ko ʻoukou nānā ʻana mai i ia polokalamu kūikawā nō hoʻi o i mea e mālama aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi a e hoʻonanea me, me mākou nei i ka ʻōlelo o ko kākou mau kūpuna. Mahalo kēia hui hou ʻana o kākou. Aloha nō kākou a pau. A ma kahi ʻaoʻao aʻe, ʻo ia hoʻi ko, ko mākou kupuna, ʻo Kupuna Kanoe McGuire, a he Davis ʻo ia no Molokaʻi. Aloha kupuna. Aloha. Pehea ʻoe kēia lā? Maikaʻi. Pehea ʻolua? ʻO ia mau. Kolohe ʻo ia. Maikaʻi au. A ma mua o ko mākou, ko kākou walaʻau ʻana, hoʻomaka ʻana o ke ahiahi i ka kēia polokalamu nei, a hiki iaʻu ke noi like me ka maʻamau iā ʻoe i, i pule. Hiki nō. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻohana ʻia kou inoa. Mahalo i lawe mai ʻoe iā mākou i lalo nei me, i lalo nei i kēia pō. Mahalo no nā mea a pau, no nā poʻe limahana and mahalo no Hailama me Melelani. Hāʻawi mai ʻoe iā mākou i ka ikaika, mahalo no ka olakino o mākou and mahalo no nā kūpuna mānaleo a pau, ʻo ʻoe pū me lākou. Hiki, hiki mākou e ʻoe pū me mākou e hiki ai ke kamaʻilio i nā mea kahiko o nā kūpuna mua. Kaʻu pule kēia loko i nā inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo nui loa. A mahalo hou aku iā ʻoukou. i ka nānā ʻana mai iā Mānaleo. Kēia ko mākou makahiki ʻumi. Um, e hoʻi mai, hoʻi ana mai ko kākou haku papahana ʻo Kalani Akana kēia mahina no kahi kipa ʻana a noho paʻa ana ʻo ia pehea lā i uh, Hawaiʻi nei a aia ʻo ia ma Kaleponi kēia manawa. No laila, maliʻa paha inā, uh, inā um, hiki, a noho paʻa ana ʻo ia ma ʻaneʻi. Hiki, hiki iaʻu ke um, hoʻolaha e kono aku au iā ʻoukou e kelepona mai inā makemake ʻoukou e walaʻau. Mai kali a minuke hope loa. Nui ka poʻe e makemake kali a ʻekolu minuke ma mua o ka ke kani ʻana o ka hola a ʻaʻole hiki iā mākou ke walaʻau maikaʻi me ʻoukou. No laila, ua noi aku au i ka wahine nāna e kikokiko nei, e kau aʻe ka i ka helu kelepona kekahi mau manawa i loko o kēia ahiahi i hiki ai iā ʻoukou ke kelepona mai. No laila, eia ua hiki mai nei mākou nei ʻekolu, a me kahi mau manaʻo paha e walaʻau aku ai no nā hanana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia mau mahina nei. A akā ma ma mua o ko mākou hoʻomau ʻana, e noi ana wau iā ʻoukou e pule a hoʻomaikaʻi a pule A hoʻoikaika iā Kupuna McGuire a kēia mahina nei e hoʻoponopono ana kahi kona mau kīkala ma ka haukapila, no laila ʻaʻole paha mākou ʻike iā ʻoe ma ʻApelila. Akā, inā makemake, hiki iā mākou ke hele i ka haukapila a hana live show mai mai kou hale pule. No laila, pehea, mākaukau ʻoe i kēlā hana? ʻAno paʻa paha ka ke kīkala kēia manawa, yeah. No laila, uh, ke kū pū me ʻoe uh, uh, kēia wā. Mahalo. Um, hoʻokahi makahiki aku nei, uh, ua hala ʻo Kahu Recca. Mm. No laila, kēia ka manawa kū makahiki i ka mm. hala ʻana o Kahu Recca. Um, ʻo kahi mānaleo ʻē aʻe e hoʻomanaʻo ʻia ana kēia mahina, ʻo ia hoʻi ʻo um, Lena Machado. Ua haku ʻia kahi puke e Aunty Piʻo Mota lāua ʻo Kihei De Silva, a ua pono lāua e hele mai, akā naʻe, ma muli o ka nui o ka hana kēia mau lā, ua hiki ʻole i ka poʻe e kipa, e kipa mai kēia ahiahi. No laila, e, e huli aʻe ʻoukou i kahi puke e puka ana ma ka lā 18 o Malaki, aia nō ma ka hoʻokūkū mele o Kamehameha. E hoʻomanaʻo ʻia ana, a kala mai, 17, ka lā 17 o Malaki. Hoʻomanaʻo ʻia ana ʻo um, Lena Machado, he mānaleo, he haku mele, he wahine hīmeni puʻukani nō hoʻi. A oh, ua, ua kau, kau aʻe koʻu maka um, mea pēia, pēia pū me Mele i ka nani o, ka pu, o ia puke. A ua nani kūpono ka puke a makemake ana ka poʻe he nui e, e kūʻai, kūʻai ke, kēnā puke. Nui nā kiʻi a ka hua mele a pēlā wale aku. A ʻo ka manaʻo i kākau ʻia i loko e Kīhei a mai ka ʻōlelo o, o, o a, kona hoa, um, a, hoa kākau o ia puke, a ua maikaʻi nō, ua nani aku ka, nā manaʻo i kākau ʻia. A ma ke ʻano he manaʻo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea hoihoi loa. A he mea hoihoi hoʻi, he wahi moʻolelo ia e hoʻolauleʻa, e hōʻike i ka nani o ia mau mele a Aunty Lena i, i haku ai ia, a me ka manaʻo kaona paha, he aha lā. Akā me ka manaʻo. A i loko ka hale kūʻai kēia manawa? ʻAʻole. Puka ana ma ka lā 17 o kēia mahina, a ma hope, ma hope mai, maliʻa paha loaʻa ana ma kahi, kahi mau hale, ʻaʻole wau ʻike ma hea lā. Eia kahi mea a ua pūʻiwa wau i ka nānā ʻana i kekahi o nā mele, loaʻa kahi mau mea ʻokoʻa aʻu i kamaʻāina ʻole ai, you know, ma, ma loko o nā mele. Uh, you know, no ka mea, ua ulu mākou, hoʻolohe mākou i nā pāleo, i ka poʻe hīmeni, a maʻa, hele a maʻa kekahi o nā, o, o ka hīmeni ʻana. Akā, iaʻu i heluhelu aku ai i nā, i nā huaʻōlelo i paʻa i, i kākau ʻia ma loko, ma loko o ka puke, ʻokoʻa mai kēlā aʻu i, i lohe aku ai. A ua nīnau aku au iā Kihei pili ana iā Pōhai Ke Aloha, he laʻana o a Pōhai Ke Aloha. A maʻa iā kākou iā Kamalani, Kamanui, Kamaiki, eia naʻe ka mea i kākau ʻia, palapala ʻia e Lena Machado, Kamanui, Kamalani, Kamaiki, a me, ʻo ia paha pēlā, a aia nō a nānā i ka puke. Akā, pūʻiwa wau, no ka mea, maʻa iā kākou kekahi, ka malani, ka manui, ka maiki, ka home. Um, akā, wahi a Kihei, ua hoʻi hou aku lākou i nā, i ke kākau lima, kākau lima ʻana a Lina Machado. A ʻo ia kāna i kākau ai a me nā mele ʻokoʻa ʻē aʻe, ʻē aʻe. Um, a eia hou kekahi mea, Lina Machado, um, ua hīmeni ʻo ia kahi mele kekahi manawa, puka kahi pāleo, mau makahiki ma hope mai, ua ʻokoʻa nā huaʻōlelo. A he mau moʻolelo ma, ma loko o kēlā, ai nō paha i loko o kēnā puke. Like me uh, Hoʻonanea. Yeah. Uh, no laila, ʻo mea kēia puke, no ka mea, ke noʻonoʻo aku nei wau i kēlā puke mele a Helen DeShea Beamer. Oh, he mea waiwai loa kēnā. A kēia manawa, inā makemake ʻoe kūʻai ʻaʻole hiki, ua pau, pau nā puke a pau i ke kūʻai ʻia. A ua, ua loaʻa kekahi manawa ma eBay. eBay. 70 a ʻoi paha pākahi o nā puke. Kahi manawa haneli a ʻaʻole paʻi hou ʻia ana. A e nō a mākaukau ka ʻohana. Akā kēia puke, oh, ʻoi aku ka mea, ka nui, mānoanoa. Nui, nani nā kiʻi kekahi. Loaʻa ka hua mele, ka huaʻōlelo, ka unuhi, a me ka moʻolelo. Maikaʻi wale kēnā. Kahi puke ma ke ma ka hoʻokūkū mele, inā hele ʻoukou i ka hale uh, hoʻokūkū mele, hīmeni ʻo Kamehameha, 20 kālā. 20 wale nō kālā. Mm -hmm. No ia puke. Pono paha e kūʻai ʻumi. ʻAe, pololei. ʻAʻole paha ʻae ʻia ana kēlā. No ka mea nui ana ka poʻe makemake. Yeah. Waiwai. ʻO kahi mea waiwai, ua hāpai mai ʻoe i kēlā, um, kēlā puke a DeShea mā. i paʻi mua ʻia, a laila kēia puke a Lina Machado. ʻO ka mea maikaʻi, pono e mālama aku i kēia mau mea. Hoihoi nō hoʻi ka hoʻopaʻa leo ʻana o nā, nā mānaleo, nā kūpuna paha, i hiki ke hoʻomanaʻo i ke ʻano o ko lākou hīmeni ʻana, a kekahi o nā manawa hoʻokomo ʻia nā mele i haku ʻia paha i loko o nā kēlā pepa, kēlā puke liʻiliʻi me ka CD. Akā naʻe, E aho paha inā hiki ke ʻimi aku i ia mau kūpuna a hōʻiliʻili i ia mau mea, nā moʻolelo paha, nā mele i haku ʻia paha, a hoʻopaʻa. A laila, loaʻa kēia mau kānaka, nā mea kākau Hawaiʻi i hiki ke kākau i nā moʻolelo o ia mau kūpuna i hiki ke paʻa pono, i hiki ke mālama aku i kēia mau mea i laha aku i ke ola o ia mau, o ia mau kūpuna. Inā ʻo ia ka makemake o ka ʻohana, ʻo ka mea hoihoi loa, nui ka manaʻo, nui ka moʻolelo mai ka wā ma mua paha o ia mau kūpuna i ʻōlelo ʻole ʻia ma waho aku o ka ʻohana. So he hoihoi inā hiki ke hana pēlā a mea hoʻonaʻauao i nā i nā Hawaiʻi o ia hanauna. Yeah. So hoihoi, maikaʻi kēnā. Maikaʻi kūpono inā ke nānā ke nānā mai nei ʻo Aunty Nikki Hines iā mākou nei, iā kākou nei, a inā makemake ʻo ia e kelepona mai a hīmeni kahi mele a Lina Machado. Maikaʻi. A ʻōlelo ʻo ia, oh, nānā aku au, i kēia pō, nānā. ʻO ia nō. A ua kono mau wau iā ia kekahi. Maikaʻi wale nā manaʻo o kēia poʻe puʻukani hīmeni, hīmeni. A ma mua loaʻa ka puke a Johnny Noble, nā puke mele. Loaʻa ka puke a Charles E. King. Loaʻa wau. A maikaʻi kēlā mau puke. A oh, kekahi mau puke ʻē aʻe, um, Johnny Almeida. A ua hoʻomaka mākou nei, ka ʻahahui, kākou nei ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, E puka, makemake mākou e, e paʻi hou i kēnā puke Johnny Almeida, inā e, uh, uh, ai nō ma ka ʻaoʻao paha kēnā. You know. um, yeah, ua makemake wau e kono, uh, kono i ka poʻe i hoʻomaka, hoʻomākaukau i kēia puke, ʻo Kihei, ʻo Randy Fong, ʻo Lilinoe Andrews, A malia paha kekahi wā kūpono hiki ke hele mai. A ʻo ka mea maikaʻi me kēlā mau mea i i kākoʻo a kōkua i ka i ka i ka paʻi ʻana i ia puke, he mau kānaka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia ka mea hoihoi loa. No laila, hiki nō a kekahi. Mākaukau loa i kēlā ʻaoʻao mele, mākaukau loa i kēlā ʻaoʻao kaona o ke mele ʻo Kihei mā, ua kaulana hoʻi kēlā, a ma ka ʻaoʻao aʻe o ka paʻi ʻia ʻana o nā puke me ka mākaukau, me ka nani loa, ʻo ia hoʻi ʻo Lilinoe Andrews mā, e mākaukau loa lākou i kēlā hana. A ʻo ka mea hoihoi, ʻōlelo Hawaiʻi lākou. Hiki ke hoʻokomo i nā ʻano manaʻo like ʻole i manaʻo paha i hana ʻole ʻia ma mua, ma muli hoʻi o ka maopopo ʻole o nā kānaka i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kākau wale i ka mea ʻano mea, a aia ma ka ʻili paha o ka manaʻo, ʻaʻole hele a hohonu e like me kēia mau kānaka i maʻa, ʻeā. So maikaʻi inā hiki iā lākou ke hoʻomau i kēia hana. Yeah, uh, kekahi manawa, ʻaʻole ka, ai, manawa ʻaʻole ka poʻe e ola nei ma, mahalo nui aku i kēia mau mea waiwai i loaʻa iā, iā kākou. Uh, kekahi o nā keiki kēia mau lā, inā hāpai aʻe ʻoe i ka inoa, oh, loaʻa iā ʻoe kēnā puke a Charles E. King. Eh? Puke hea? Oh, ua poina. Yeah. Oh, ʻo wai lā ʻo Charles E. King? Mm. ʻO wai lā ʻo Helen Desha Beamer? Ua poina. Loaʻa wau ʻelua puke o mm. Charles. I loaʻa ka mea ʻōmaʻomaʻo, loaʻa ka mea polū, a loaʻa kahi mea melemele kekahi. Kēia uh, hoʻokahi blue and ʻōmaʻomaʻo, eh? I think manaʻo ana. ʻO, ʻo kahi mea hoihoi i ʻike ʻia i kēia lā ma kēlā, ma kēlā ʻaina mea, ʻaina awakea o ka, nā Hōkū Hanohano, nā mea Lifetime Achievement a māua i hele ai i, i kēia lā. A ʻo kā Kimo ʻōlelo ʻana e pili ana i ka maopopo ʻana o nā puʻukani, nā mea hoʻokani mai ka wā ma mua o Dick Jensen mā. A ma mua ka hīmeni ʻana o nā, nā haumāna Kamehameha a no mea Aunty Leila, wehewehe aku ʻo Kimo, he mea maikaʻi, ʻaʻole ʻoukou maopopo i kēia kanaka, akā hiki ke ʻike maka, hiki ke lohe pepeiao i ka manaʻo nui a ke kākoʻo nui o ia kanaka puʻukani no ka holomua ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mau puʻukani nā haumāna. Nani nō ko lākou leo, akā no ka maopopo ʻana, no ka hoʻomanaʻo ʻana i ia mau kānaka i, i hoʻomākaukau ʻia ke ala a ka, a, a nā puʻukani ʻē aʻe e hele ai i ia mau lā, i hiki ke hoʻomanaʻo i kā lākou hana nui. ʻAʻole wau ʻike, ua lohe wau i ka inoa wale nō, kamaʻāina wau i ka inoa, akā i ka ʻike maka ʻana i kāna hana he nui, kū paianaha. Kāhāhā wau i kēlā ʻano hana, wā, i kēlā manawa, i hele i ʻō i ʻaneʻi ma waho aku o Hawaiʻi, a laila maopopo aku, oh, he kanaka Hawaiʻi nō ia, a laila hiki ke hoʻolaha aku i ke kālena o nā Hawaiʻi. Ua hoʻohanohano ʻia ʻo Dick Jensen, Aunty Leila Kīʻaha, Ota Sang, Herbert Ota, Uncle George Naope me Palani Vaughn kēia lā. Um, ua maikaʻi. ʻO ka mua, ʻo, ʻo uh, Dick Jensen, a ua heluhelu ʻia kona moʻolelo e uh, Melveen Leed. A uh, ma hope aku, ua loaʻa kahi mea e hāpai uh, no ka poʻe uh, ma ka noho huila. Mm. No ka mea, aia ʻo ia ma kahi mea kaʻa liʻiliʻi, mm. ka ʻewa ana, loaʻa ʻo ia kēlā maʻi Lou Gehrig's disease. Nāwaliwali ʻo ia. Eia naʻe, ua hiki ke ʻike ka hauʻoli. Yeah. A ua hele ʻoe paʻakikī ka walaʻau ʻana. Yeah. Oh, you know, kulu maka ka nānā ʻana i kēnā. Yeah. Ua hiki ke ʻike ua mahalo ʻo ia i ka poʻe. ʻO wai kēia? Dick Jensen. Oh, oh, loaʻa ʻo ia kēnā ʻano maʻi. Yeah. Uh, aloha ʻino. And, uh, ua, ua hauʻoli ʻo ia i kēlā lā. A laila, ua hōʻike ʻia kahi mea mai ka Ed Sullivan Show. ʻAe, ʻae. Hele, hele ʻo ia i kēlā. Oh, kona hulahula ʻana. He ʻeleu wale, ʻo ia ma ke ʻo ia nō. You know, paheʻe ʻo ia ma kahi ʻaoʻao. Oh, you know, a akamai loa, akamai loa ʻo ia. Malia paha, ʻehiku minuke paha ka lōʻihi o kona hīmeni a hulahula ʻana. A me ke kū ʻole. A kona, kona, kona hīmeni ʻana mai kahi mea ʻeleu loa, hoʻomālie aku i kona leo a me ka, me ka. ʻEu aku. ʻAe, me ka ʻeu loa o kona, kona, kona ʻeleu, ua hoihoi nō, a laila hoʻi hou aku i kēlā mea pīhoihoi, a kēlā ʻeuʻeu, a ua maikaʻi. A laila ua. Hoʻomanaʻo ʻia ʻo Aunty Leila Kiʻaha, ua hala ʻo ia. A na ke Kula o Kamehameha ka Concert Glee Club i hīmeni kahi mau mele āna i hoʻonohonoho ai. A ʻo ʻo kēlā kona makemake, no ka mea, ua kelepona aku au iā ia e hoʻolaha iā ia ua koho ʻia ʻo ia ma mua o kona make ʻana. A ua hauʻoli ʻo ia me ka ʻōlelo, Oh, pehea lā inā mākaukau kaʻu mele ʻo Kuʻu Lei Lehua. A, ʻo makemake ʻoe i ka kēlā hui mele hīmeni? ʻAe. Ua noi ʻia, hele mai nā haumāna kēia lā hīmeni no Aunty Leila. A laila, ʻo Uncle George Naʻope, a ua hīmeni iā ia iho. A, mea maikaʻi ʻo Uncle George, a ʻaʻole ʻo ka hula wale nō kona ikaika. Loa kēlā ʻaoʻao hīmeni kekahi, haku mele kekahi. A kekahi mea, nāna, na lāua ʻo George Naʻope lāua ʻo Johnny Almeida i, i alakaʻi aku kahi Tropical Recording Studio. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia ko lāua mea. A aia ʻo Aunty Keliʻi Chun ma lalo o kēlā label ma mua. Pehea, loaʻa, loaʻa kona CD kēia manawa? ʻAe, ua puka aku ka CD kēlā makahiki aku nei, Uncle George Naʻope. ʻAe. Yeah, ua puka aku. Ua loaʻa wau hoʻokahi o kona pā. Oh, yeah, yeah, yeah. CD. ʻO ka, ʻo ʻAnakē. Oh, Keliʻi Chun. Yeah. Oh, yeah, yeah. Loaʻa iā ʻoe? ʻAʻole, makemake wau hoʻokahi, but aia i loko o ka hale. ʻAʻole. Ua pau i ke kūʻai ʻia pono e loaʻa hou, pono e ʻoka hou. Pono e ʻoka hou. Yeah, yeah, yeah. Ua puka aku a pau, a laila pono e, ma ka lā 18, ua lohe wau ka Pōʻaono. No laila. Akā maikaʻi, kūpono ka, ua, Aia ʻo Uncle George i Japan, i Iāpana. Oh. Ua hoʻi mai ʻo ia no, no ia hana, a laila haʻalele hou ana ʻo ia. Ah, ah. A ma ka, a ma hope mai ʻo Ota Sang, mm. Herbert Ota Senior, a ua hoʻokani kāna keiki kāne, mm. Herbert Ota Junior, mm. a no kona pāpā. Mm -hmm. A na Roy Sakuma i hoʻolaha hāʻawi aku i ka oh, makana. Uh -huh. Um, a ua maikaʻi loa kēnā. A ma hope, ʻo ka hope loa, ʻo ia hoʻi ʻo Palani Vaughn. A na Kimo Kahoano i, i hāʻawi aku i ka makana iā ia. Ua hīmeni ʻo Palani, ua hula kāna kaikamahine ʻo Hiwa. No laila, ua kū ka maikaʻi i kēia lā, nā hana a pau. Makemake wau hele i kēia. Ua hele ʻoe ma mua me, me mākou nei, ʻeā? I ka, kēia ʻahaʻaina. Ka Hōkū Hanohano, aia ka Hōkū Hanohano ma ka lā 31 o Mei. Aia. A ua ʻike wau i kahi mau mānaleo, ʻo Nikki Hines, ʻo Myrtle K. Hilo ma laila, a kahi mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo Kalena Silva, Doctor Kalena Silva, a ʻo ia hoʻi kā māua kumu, a me Kaʻupena Wong kekahi. A ʻo wai hou aku kaʻu i ʻike aku ai he mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi. A Noi Losh, aia ʻo ia. ʻO ia Noi Losh kekahi, ia. Ia, no laila, ua maikaʻi kēia lā. Maikaʻi kēia. A hauʻoli wau i ka ʻike ʻana iā Uncle Pali, Kaʻupena Wong, no ka mea, paʻa mau ʻo ia. Paʻa mau ʻo ia. Iaʻu he, he waiwai loa ʻo ia ma kona ʻaoʻao oli, ma kona ʻaoʻao ʻikena Hawaiʻi, a nā mea like ʻole. No laila, a ua ʻike wau i kahi hoa oʻu o, no Wakinekona DC, ʻo um, Doctor uh, Adrian Kepler. Mm. Uh, ʻo ia, ʻo ia ke kahu o nā mea Hawaiʻi ma um, kekahi mau mea ʻē aʻe. Mm -hmm. Akā, nā, mm-hmm. nāna nō e mālama nei ka ma, kā kākou mea i, i Wakinekona DC. Mm -hmm. No laila, ʻo ia nō. Uh, yeah, ua kū ka hauʻoli o kēia lā. Maikaʻi. Maikaʻi. ʻAe, hoihoi. Mele. Cha, ʻo ʻoe. A no laila, um, ʻo ka mea maikaʻi, uh, e pili ana i kēia mau mea, hiki ke ʻike ʻia nā, nā kūpuna, yeah, nā mānaleo. ʻAno kākaʻikahi ia mau manawa, kekahi ʻano nāwaliwali. A ʻo ka mea nui, um, pono paha e, e mālama i ia ʻano polokalamu e like me Mānaleo a me nā ʻano polokalamu like ʻole ʻē aʻe e mālama aku. i i ko kākou mau mānaleo i hiki ke i hiki iā lākou ke hele mai a me ka ʻoluʻolu e e kaʻanalike i ko lākou ʻike. A he waiwai ko laila. A pēlā nō me koʻu lohe ʻana ʻo ʻoe me me Abby ka walaʻau ʻana ma mua ka hoʻomaka ʻana inā hiki ke mea kono aku i kekahi mau ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi e walaʻau e pili ana i ko lākou mau kūpuna he mau mānaleo a i pili ana i ka noho ʻana. A he waiwai kēnā kekahi, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole kēlā he mea kūikawā, he ʻano mea kākaʻikahi i kekahi mau ʻohana. Ua loaʻa, ua loaʻa iā kākou a pau kahi mau mānaleo. Hiki ke hoʻomanaʻo, kupu aʻe ka manaʻo e pili ana i ko lākou wā keiki paha i lohe ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ko lākou mau kūpuna. ʻO ka hoʻomanaʻo ka kahi mea maikaʻi loa a no nā kānaka e hoʻolohe ana i ia polokalamu, a pēlā nō me nā ʻohana iā lākou iho i mea e hoʻomanaʻo i ka waiwai i loaʻa iā lākou ma ko lākou ʻohana me ka ʻoluʻolu e hōʻike aku, e kaʻanalike aku me nā kānaka ʻē aʻe e hoihoi e hoʻolohe. So, mahalo i nā mānaleo mai ka wā ma mua loa i hoihoi i kūpaʻa i ka ʻōlelo a me ka makemake e kaʻanalike e like me nei mānaleo o Kupuna McGuire, kona ʻoluʻolu e hele mai a i kēlā kēia mahina e kaʻanalike e kona manaʻo, a pēlā nō me nā, me nā mānaleo ʻē aʻe i, i hele mai, i hele mau i ia polokalamu ʻo Mānaleo, mai ka hoʻokumu ʻia ʻana o ia polokalamu e Kalani a i kēia manawa ʻānō me ka mahalo nui iā lākou pākahi e, e hoʻomau a, a hoʻoikaika mau i ko lākou noʻonoʻo e like me kā a, a, kupuna Walter Paulo ʻōlelo ma ka mm. pau ʻana a ma ka, ma ka, ma ka pau ʻana o ia polokalamu i kēlā mahina aku nei, mau nō kona, kona koi ʻana i nā kānaka o Miloliʻi e, e hui a e mālama i ka ʻōpio ma laila i hiki ke hoʻomau i nā, i nā mea waiwai, ʻo ka ʻōlelo paha, ʻo ka noho, a noho kanaka lawaiʻa ʻana kēlā ʻano mea e mālama aku he waiwai ko laila, a ma muli hoʻi o ka, o ka huki aʻe i ka manaʻo, huki aʻe iā lākou i kahi manaʻo mea ʻē aʻe i maikaʻi ʻole paha i ka noʻonoʻo. He hoihoi kēlā, a wahi āna, he mea, he, he paʻakikī kēnā. No, ma mua, nui ka poʻe uh, kākau mele, nā mea pumekena, ʻaʻole lākou um, pūlima mm. uh, hana uh, mea hoʻopaʻa. Yeah. yeah. Mm -hmm. Nui nā poʻe, you know. A kahi manawa haku ʻoe ma kou kuleana kūlana he haku mele, ʻo kāu wale nō ke kākau ʻana ka haku ʻana. Inā hāʻawi aku wau iā ʻoe i ke mele, nāu kēnā. Mm -hmm. Nāu kēnā. Mm -hmm. A pe, pēlā pū. ʻO ia ke kumu loaʻa kahi manaʻo loa. ʻO na kuʻu pāpā i haku i kēia mele. ʻAʻole na kuʻu tūtū wahine i haku. ʻAe, ʻae. Ma muli o kēlā, ʻaʻole he pilikia ka kēlā ʻano. Naʻu haku, hāʻawi aku iā ʻoe. Mm -mm. Mm -hmm. An, manaʻo wau, ʻoe, he mea maʻamau nō ia no ko kākou mau uh, kūpuna, ʻo ia ko lākou makana aloha e hāʻawi aku i kahi hoa. ʻO, kipa wau i kou, kou hale ma muli hoʻi o kou aloha i ka hoʻokipa ʻana mai, a eia kahi mele nāu me ka ʻohana e, mm -hmm. e mālama aku ma muli hoʻi o ko ʻoukou aloha. Um, lohe ʻia mai kēlā, kēlā, kēlā mea kiʻiʻoniʻoni e pili ana iā Sam Liʻa, ʻo ia kāna hana, he Hawaipiʻo mā, kipa ana kahi hoa, haku i kekahi mele me ka, uh, me ke kani kekahi. A laila, hoihoi nō hoʻi kēnā. Manaʻo wau hana nui ʻia me kēnā. Pēlā nō e hōʻike ai i ke aloha. ʻAʻole kahi mea i kūʻai ʻia mai ka hale kūʻai mai. Uh, but pehea lā? Maikaʻi inā hiki ke hoʻomau i kēlā ʻano mea. Hiki. Pono. Pono. No laila, um, i kēia, kēia manawa ua nānā aku au i ka nui o nā kūpuna uh, i koe. Ma kahi o 60 wale nō. Ma kai o 60 wale nō mānaleo ma waho o Niʻihau. No, haʻi aku wau i kaʻu poʻe haumāna, e ʻike maka, e ʻike maka ana ʻoukou i ka lā e pau ana nā mānaleo Hawaiʻi. Koe ka Niʻihau. Mahalo wau i kēlā mālama ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Nui nā mānaleo ma neʻi. ʻAʻole nui. Ua hala loa lākou. Hala loa lākou. Ma mua, nui loa. Akā hiki iaʻu ke helu ma kahi o 60 wale nō kēia manawa. ʻO kaʻu mea, ua pololei kāu i ʻōlelo mai nei, a manaʻo paha, ʻo kēlā huaʻōlelo ʻo mānaleo, ʻeā, wehewehe ʻia lalema, ʻae, he mānaleo, he kupuna paha, hiki nō he keiki he mānaleo, ma muli hoʻi o kona hānai ʻia ʻana ma o ka ʻōlelo, a loaʻa he nui mai nā Pūnana Leo a i ka puka ʻana mai ke kula kaiapuni. ʻAe, hiki nō ke kāhea ʻia lākou he mau mānaleo pololei kēnā, akā manaʻo paha o kēia mau mānaleo he mau kūpuna āu e walaʻau mai nei me ka noʻonoʻo, me ka nohona e like me ko lākou mau kūpuna. Cause ʻano ʻokoʻa iki, ʻokoʻa iki ka noho ʻana o nā mānaleo, nā ʻōpio paha o kēia au. Hewa paha kuʻu ʻōlelo ʻana i nā ʻōlelo o nā, nā mānaleo ʻōpio a pau loa, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo pēlā. Akā, hiki au ke ʻike ma, ma Molokaʻi, ʻokoʻa, ʻokoʻa nā keiki. ʻO nā haumāna i loaʻa iaʻu ma Kamehameha no Molokaʻi, ʻano mākaukau lākou ma kekahi au, mau mea hana, ma mea Hawaiʻi. Hiki au ke ʻike kēlā mākaukau. A ʻokoʻa ko lākou nohona. ʻAʻole loaʻa iaʻu kahi haumāna no Lānaʻi mau makahiki. ʻAʻole au ʻike pehea lā ko lākou nohona. Akā hiki iaʻu ke ʻike, ʻano mau nō ma kou mokupuni o Molokaʻi, mau nō. A ma waho aʻe, inā no Hāna paha, pehea lā? Akā, ma waho aku, ʻokoʻa. Akā, you know, aia wau ma kēlā kōmike koho haumāna e komo mai ke kula Kamehameha. Heluhelu au i nā a palapala noi komo he nui. Koʻu nānā ʻana kekahi o lākou, hiki ke ʻike ʻano mākaukau loa kahi haumāna no kekahi keiki no no Kauaʻi. Hiki iaʻu ka heluhelu ʻana, wow, mākaukau kēia keiki. ʻAi nō ʻo ia ma ka loʻi kalo e, you know, mālama ana i ka loʻi kalo me kona tūtū a, a aia ʻo ia ma ka hui a hānai kalo e like me nā kūpuna. Hiki iaʻu ke ʻike a ʻokoʻa. A eia nō kekahi mea, hiki iaʻu ke ʻike i kekahi ʻokoʻa ma, i nā haumāna e noho nei me nā kūpuna, ko lākou kūpuna. ʻAe, pololei, pololei. Inā noho me ka makua kahi manawa, a inā kum, nā mākua ʻelua e hana, e hana nei kahi hana ʻē aʻe. Yeah. No laila, ʻaʻohe makua o ka hale. A inā he kupuna, maliʻa paha i nō ma ka hale. ʻOkoʻa. Like me ka wā ma mua, hānai ʻia. Yeah. Like me aʻu, ua laki, ua hānai ʻia au e nā kūpuna. A ʻo ia, ʻo ia wale nō kaʻu maopopo. A koʻu ulu aʻe a aʻo wau ma ke kula o Kamehameha, walaʻau, walaʻau aku au pili ana kahi mea, ʻōlelo nā haumāna. He? A, ʻaʻole maʻa iā ʻoe kēnā? ʻAʻole. No ke aha maila? Ma, ua ʻike au i kēlā manawa ʻokoʻa, ʻokoʻa ka nohona. Ko mākou manawa, oh, aʻo ʻia mākou ka hana o ka mea a pau a. ʻAe. A kekahi, ʻo ia, ʻo ia kahi mea, ʻaʻole ʻo ka nohona, ka noho ʻana wale nō. A, I mean, kēlā ʻaoʻao Hawaiʻi. Kekahi manawa, ka noho ʻana. Inā ʻaʻole loaʻa iā ʻoe ke kālā, kahi manawa pono ʻoe hana. ʻAe. Inā hana ʻoe i kekahi mea, like me ka lei. Koʻu hoa kēia lā, pono ʻo ia hana. Hāʻawi lei, lei aku i kahi mau hoa. A ka poʻe haole hele mai a hāʻawi lākou i ka lei, ka lei greeters, yeah. So, haʻi mai ʻoe, oh, hiki iā, hiki iā kāua ke hele i ka hale kūʻai, kūʻai lei ma hope. A, hiki nō. No ka iku wai E, ma, ma hea kou pua melia ma ka hale? O, ʻaʻohe au, ʻaʻohe o mākou pua melia ma ka hale. Pono e kanu. Maopopo iā ʻoe ka, mm. ke, ke kumu kūʻai o ka pua melia kēia lā, ʻelima kālā pākahi o ka lei. Mm. A ua makemake ʻoe e hana kahi rosette no ka, no ke poʻo, ʻumi kālā o kēlā rosette. ʻO ka pua melia? ʻAe, a ʻelua lei kēnā, I mean, ʻelima, ʻelima, akā ʻo ka rosette mea, liʻiliʻi wale nō. ʻUmi kālā. A pēlā nō, ʻoi aʻe kēlā wahi pua kenikeni, ma mua he kenikeni wale nō, a ʻaʻole kēia mau lā. ʻAʻole. Kau mau kālā nō hoʻi kēnā i hoʻokahi lei. A kekahi nei hele ʻoe kane ʻoe, nui kū ka paila o nā kumu. A noʻonoʻo wau, he aha lā kā lākou hana me nā lei, me nā lei, you know, i kūʻai ʻole ʻia. Oh, loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Oh, maikaʻi loa. Aloha mai. Aloha nō. Aloha mai kākou, pehea kākou ke ahiahi? Maikaʻi. Maikaʻi nō. ʻO wai ke? Ua i kua aku inoa no Kona mai au. Oh. Kona. Aia ʻoe ma Kona ke? Maikaʻi, Pehea ʻoe kēia leo nei? Wai kēlā? ʻO Ikuwā. ʻO kou inoa. ʻO wai? ʻO au he kumu ma ka Pūnana Leo Kamakau. Oh. He kumu ʻo ia ma ke kula o Kamakau. Pūnana Leo. ʻO Pūnana Leo ka lā mai. Okay, yeah. Pehea ʻoe? Ah, maikaʻi nō. ʻAuʻoli kuʻu pepeiao i ka lohe ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka TV. Yeah. ʻO pono kēnā. I hea nō ʻoe i kēia manawa? Ma, ma Kona? ʻAʻole. Oh, ma Honolulu nei? A, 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 a. A, hoihoi nō hoʻi. He... No Kona mai au a maikaʻi nō kuʻu, he aha kēlā? Ka lohe ʻana ka walaʻau no nā poʻe, no nā poʻe kūpuna. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi. ʻO ia ka poʻo no ko mākou Pūnana Leo ma Kamakau. ʻO ka, ʻo ka mea maikaʻi kou kelepona ʻana mai iā mākou a pēlā nō me kāu hana maikaʻi ma ia mau ʻano kula kaiapuni e hoʻoulu i ka ʻōlelo i loko o nā ʻōpiopio nō hoʻi i hiki ʻAʻole i hiki i hiki iā lākou ke ulu a ma ke ʻano he mānaleo me ka waiwai o ko kākou mau kūpuna a lākou e ola ai. No maikaʻi nō hoʻi kēlā. Kala mai iaʻu. Hilahila nō wau i ka lohe ʻana kuʻu leo ma ke kīwī. E pilikia. E ka, ka. Pololei kā ʻoukou i hāpai ʻae, a ua, ua aʻo ʻia wau ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma Kona, a na nā poʻe kūpuna i kōkua a aʻo mai iaʻu, a aʻo pololei mai iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kamaʻāina paha ʻoukou, Aunty, a ʻO wai kona inoa, kala mai iaʻu. Maluʻihi. ʻAe, Maluʻihi Lee. ʻO ia nō, pololei. Aunty Eleanor Kaʻupu. Aunty Eleanor Kaʻupu, a Makita. Pehea ʻo Aunty Maile mā ma. Aunty Maile. ʻO ia nō. Kona Hema. ʻAe, hōʻike ʻia ka, ke kaona o ka, ka hula, o ke mele, nā mea like ʻole. Yeah. Pololei. Kekahi mea hoihoi, naʻu i haku i kekahi oli a mele paha, hele wau iā ʻAnakē a hōʻike aku me ka paka mai ʻo ia iaʻu i nā mea aʻu i haku ai. Hoʻopololei paha, hoʻoponopono ʻia nā mea kūpono e pono ai a. Kūpono loa kāu hana no ka mea kēia lā ka hapanui o nā kānaka haku mele, ʻaʻole lākou lawe aku kahi maka ʻē aʻe e nānā a paka. A kahi manawa noʻonoʻo ka poʻe, a maikaʻi wale nō kaʻu hana. A hemahema nō kākou a pau loa. No laila, maikaʻi kāu hana, kūpono kāu hana. He mea Hawaiʻi kāu hana. Ua e. Mau nō ka pāhemahema ka ʻōlelo. Ua e like me kā kā mākou i ʻōlelo ai e pili ana i ka mālama ʻana i nā kūpuna, hiki ke lohe ʻia ma o kou leo i ke aloha i nā i nā kūpuna. ʻO ʻoe ka mea nāu e nāna e hele mua i nā kūpuna no ka paka ʻana i ke mele a no ka ʻike ʻana i ka mea ponoʻī. He mau makahiki kēia, he ʻumi makahiki paha i kuʻu hui pū ʻana me lākou. ʻO ia nō. ʻAe, hoʻokahi makahiki hapa, ʻo ia wale nō. A laila, hele nō wau i ʻō i ʻaneʻi, hele i ke kulanui, maikaʻi nō. Akā, mahalo no ka hāpai ʻia Ka hāpai ʻia ana nā manaʻo, eh? Ka manaʻo hohonu. E pehea, pehea, pehea ʻoukou e, e mālama nei kēia ʻano nohona o nā kūpuna me nā keiki o ka Pūnana Leo? No ka mea, ʻo ia, ʻo ia kā mākou i walaʻau iho nei, ʻo ia hoʻi, like, like me aʻu, hānai ʻia au e koʻu mau tūtū ʻē aʻe. A koʻu mau tūtū mai kuʻu wā pēpē a a nō a pau koʻu kupunakāne kēlā makahiki aku nei. A i koʻu tūtū. wahine i Lunalilo, no laila, pa, pili, E, ʻo pili mau paʻa. ia i ma ke kula nei, ma ke E? kula, ʻo ia ka nīnau. Kaʻu nīnau, pehea e mālama ʻia nei kēlā nohona kupuna me nā keiki o ka Pūnana Leo, inā ʻaʻole loaʻa paha kahi kupuna, kahi mana loaʻa ma nā Pūnana Leo? Paʻakikī. A, ʻaʻole paha. Mālama ʻia nā haʻawina, ʻeā, nānā i ka haʻawina, he aha ka pahuhopu? A like me ka Pōʻalima nei, hana mākou no ka heʻe. ʻAe. Hōʻike ʻia nā ʻaweʻawe ʻewalu paha o ka heʻe, a laila loaʻa kekahi wikiō ae mai a na ke Emma mai. Hōʻike ʻia ka mana o ka Hawaiʻi, a laila hiki iā lākou ke hea kēlā, tuko a ʻoki, a nānā nui ʻia ka heʻe. No laila, ka mea maikaʻi, ʻo ia hoʻi ka hōʻike ʻana ka manaʻo maʻalahi i nā keiki, ka manaʻo hoʻomaopopo iā lākou no ka mea ʻaʻole hiki ke ʻapo manaʻo i nā mea kūhohonu, eh? Mai makahiki ʻekolu a i ʻelima, ʻaʻole mākaukau. A pehea ka ʻai, ka ʻai ʻana o ka heʻe, no ka mea kekahi o nā keiki i kēia mau lā, He hea lā, hoʻokano. pipiʻi loa. Pāpā ʻia. ʻAi, ʻai nā kumu. Wahi a moe nā keiki, ʻai nā kumu ka poʻe me ka heʻe. Hoihoi nō. Maikaʻi. ʻAe, akā, kekahi mea hoihoi, ua, ua kau nō ka mokulele i ka hele ʻana i Honolulu mai Kona mai, a noho pū au me ʻAnakē a Leinaʻala Teves, ʻo ia kekahi mānaleo i aʻo mai iaʻu, a ua hana wau ma Pūnana Leo o Kona. A ua walaʻau māua e pili ana ka puana ʻana, ka puana pololei ʻana nā hui mele, nā hui hīmeni kēia mau lā, ʻōlelo ʻo ia, Paʻiʻai! ʻŌlelo wau, ʻae, pololei, hemahema kā lākou ʻōlelo. He aha kēlā? Mōkākī ka ʻōlelo ae, ʻokoʻa ka manaʻo. Pololei. A he aha kēlā? Hoʻohenehene wau i nā keiki ma ka Pūnana Leo, ʻōlelo aku, Mai, mai, kau ke oli ʻana. ʻAʻole maʻi, maʻi, ʻokoʻa nō ka manaʻo, mai, mai, pololei, hoʻopolo, pono e hoʻopololei mau iā lākou i ka ʻōlelo, ʻeā. Pēlā nō i nā hui mele kaulana kēia mau lā, ʻeā lākou. Haʻina ia maʻi. ʻO ia nō, pololei. ʻO ia hoʻi. Ua ʻaʻole wau makemake iki. He mele maʻi kēlā. ʻO ia paha. Auē nō hoʻi, pololei. Oh, mahalo nui loa iā ʻoe i ka nānā ʻana mai a ka ke kelepona ʻana mai kahi poʻe makaʻu i ka walaʻau ʻana ma ka TV a mahalo iā ʻoe kēlā kūpaʻa. ʻAʻole nānā i ka TV i ka walaʻau ʻana, walaʻau wale nō, lohe ka leo. E pehea, ua lohe wau, ma Kamehameha e mālama ʻia ana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā, he aha kēlā, nā lumi, nā papa a pau, ma Kamehameha, ʻo ia nō. Well, ke, ke, ke nui nei ka, ka hoihoi o nā, ke piʻi aʻe nei ka hoihoi o nā haumāna. A i kēia manawa, ai ka hapa nui o nā haumāna a pau loa i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. A loaʻa iā mākou ka papa Kahi, ka, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi maoli mai ka ʻekahi a hiki i ka ʻelima, kēia makahiki aʻe loaʻa ana ka ʻeono, makahiki ʻeono, ʻae. A loaʻa iā mākou kahi papa kapa ʻia, kapa, kapa ʻia ke papa kamaʻilio. Eia naʻe, he mea ia e hana aku ai kahi hana noʻeau paha ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia, kēia makahiki, ai nō, ai nō ka walaʻau ʻana pili ana i ka manu a me nā hulu. A ke hana nei nā haumāna i ka lei hulu i loko o ka papa na Keola Wong e aʻo nei i kēlā papa. ʻAe, ʻae, ʻae. A kēia makahiki aʻe, e loaʻa ana kahi papa moʻomeheu a mōʻaukala ma, e aʻo ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. No laila, hiki ka haumāna ke koho inā makemake komo kēlā ʻaoʻao ʻōlelo haole a i ʻole ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi a aʻo i nā mea like. Hoihoi, ia ma Kamehameha, auē. ʻAʻole nui. Pono, ʻeā, no wai, no wai ke kuleana inā ʻaʻole nā haumāna e mālama nei i kēia mau mea. Pololei, pololei. Pono, pono. A ke maika, ke hana maikaʻi nei a ke Kula o Kamehameha e hoʻolaha aku i kēia mau mea, hele a laha i loko o ke kaiāulu kekahi. ʻAʻole mālama ʻia nei kēia no, ma, ma loko o ko mākou pā wale nō. ʻAʻole noho ma ka moku, e. ʻEā, ʻeā, ʻeā. Pololei, pololei. Pololei. Auē. Ke, ke hele aku nei mākou i Nānākuli, kōkua nei mākou iā lākou kekahi. Oh, i Nānākuli. A? I Nānākuli nō. E, loaʻa kahi mau a, kula, he mau, mau kula ma lalo o ka, he charter school, a, a me kōkua aku ai, na ke Kula o Kamehameha e kōkua nei ma laila. E hele mai i ka makau. Ke, ma, ma, maliʻa paha ke kōkua nei lākou i nā kula ʻōlelo Hawaiʻi ke, kekahi. ʻAʻole wau ʻike pehea, uh, akā, ʻo ia ko lākou makemake kēia manawa. O hoʻomau ʻoukou no ka mea, ʻike ʻia ka hapanui o nā, nā alakaʻi, nā alakaʻi o ka Pūnana Leo paha, nā kula kaiapuni, a no Kamehameha mai. ʻAe. Mahalo iā Kumu Keahi, ʻo ia kā mākou poʻe. Oh, ʻae. ʻO ia nō, ʻo ia nō. ʻAe. Hoʻomau, e hoʻomau. Ah, Mahalo nui. ʻAe, mahalo iā ʻoe. Hui hou. Hui hou, hui hou. ʻAe, aloha. Ah, no kākou nō hoʻi ke kula ʻana e hoʻomau a me ka mahalo hoʻi i kēlā leo kamaʻāina ua maikaʻi nō hoʻi kona mau manaʻo i hāpai ʻia. A mālama ʻia, mālama ʻia nei kēia ʻano hana a kūpuna. Ua maikaʻi kēlā nīnau i hāpai mai a e pili ana i nā mea kūpuna e mālama ʻia ma ia ʻano kula. Oh, nā kula like ʻole a pau, ko kākou, ko mākou kula, ko nā kaiapuni, nā Pūnana Leo paha. Laki hoʻi ʻo Ānuenue, ua loaʻa ʻo Mea, ʻAnakala Erika Anana, nāna nō e mālama aku kēlā mau loʻi kalo ma laila. I, i nā, i kahi lā o nā pule a pau, hele lākou a hana i ka loʻi kalo, pēlā nō me nā papa like ʻole. Mālama ʻia kēlā ʻano mea, he waiwai, he waiwai nō hoʻi, he pono. Like pū me ko mākou kula, kēia makua, loaʻa ʻo ia ka loʻi kalo i uka ma Manawili, i loko loa. And hele nā haumāna i lalo, i luna laila and hana lākou i loko ka loʻi ʻai. Maikaʻi kēnā. Yeah. Maikaʻi. Kekahi manawa, kōkua lākou iā ia, hoʻowali ka poi a me ka mīkini. And ʻo ka, ʻo ka mea maikaʻi, hana mau lākou i ia hana. Hana mau, hele a maʻa. Ke hele a maʻa, ʻaʻole ia he e poina, ua paʻa ma ka naʻau. Yeah. No laila, hiki ke hoʻomau i ia hana ke ulu a nui hoʻomau a hāʻawi kēia ʻike i kā lākou mau keiki paha. A e like me kaʻu huakaʻi i Waipiʻo, ʻekolu wale nō lā, ʻehā wale nō lā ma laila. He manawa pōkole wale. A ʻo koʻu, koʻu manaʻolana i hiki ke ʻapo i kēlā mea a paʻa i loko o ka naʻau, ke hoʻi i ʻaneʻi, hiki ke hoʻomau. E like me kāu i ʻōlelo, i ʻōlelo aku ai e pili ana i nā haumāna noho me nā, nā kūpuna, hiki nō ke ʻike i ka ʻokoʻa paha o ko lākou noʻonoʻo. Ke loaʻa kēlā manawa i hiki ke hana i nā ʻano hana kūpuna, ʻo ka loʻi paha, ʻo ka hoʻoponopono paha pōhaku paha, ʻo ka hoʻomaʻemaʻe he hala, ʻo ka hana no ke ola, ʻo e like me ko kākou mau, mau kūpuna, ua hele a maʻa, ua pā ma ka naʻau, hiki nō ke hele me ka noʻonoʻo ʻole, okay, pono e hana pēia. Na nā haumāna ʻē aʻe i hiki ʻole ke noho me nā, ma, nā kūpuna, mālama wale me nā mākua paha he aha lā, a i ʻole ʻaʻole loaʻa ka manawa no ka hana ʻana i ia mau hana kūpuna. Ua hiki ke ʻike maka i ia hana, hiki ke aʻo, hiki ke hoʻāʻo. Maliʻa paha ke hoʻi mai i ʻaneʻi i Honolulu nei, hiki paha ke ke ʻimi aku i nā i nā kūpuna i maopopo ai ia hana i hiki iā lākou ke aʻo a paʻa i ia mau mea i loko lākou. ʻO ia koʻu makemake. Iā ia e walaʻau e walaʻau ana iā mākou kēia mau mea, ua noʻonoʻo aku au kahi mau mea pili ana i ka kēia nohona Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. I ka walaʻau ʻana nā haumāna ke kēia mau lā, a no mākou nā kumu ka hewa. Walaʻau lākou me he haʻiʻōlelo namu haole lā. Aloha, ʻo Hailama Farden koʻu inoa. No Waiʻanae, Oʻahu mai au. Hele au i ke kula ʻo Kamehameha. Ah, ʻaʻole loaʻa ka shoyu i loko o ka walaʻau ʻana. Pehea lā? You know, ʻaʻole kēlā ke ʻano o ko kākou walaʻau ʻana i nā kūpuna, me nā kūpuna kēlā manawa. Inā noke, noke ma, uh, kākou mm. i ke kākoʻo uh, ʻole ʻana i ka puana maikaʻi e like me kāna i ʻōlelo ai, a pau ana kēlā ʻano, mm-hmm. kēlā ʻike. Kekahi manawa, ʻai nō i ke ʻano o ka walaʻau ʻana, hiki iā ʻoe ke ʻike. Yeah. A, ua noʻonoʻo aku wau kahi mea iā ia, no ka mea, ua nīnau aku wau iā ia e pili ana i ka heʻe. Walaʻau lākou no ka heʻe. Eia hou kahi hoa ma ke kelepona. Oh, lucky hoʻi. Aloha. Maikaʻi. Aloha. Aloha. Aloha nō. ʻAe, ʻo wai kēia? Mahiehie kēia. Mahiehie? ʻAe. A, pehea ʻoe i kēia ahiahi? Maikaʻi. A, he haumāna ʻoe ma kahi kula? A, ʻae ma Kamakau. Oh, ma Kamakau. Oh, maikaʻi. Mahie, Mahie, pehea ʻoe Mahie? Maikaʻi. Eia kou kupuna nei, ia? ʻAe. ʻAe. Ka mokupuni kēnā o o ka, ka, Kaʻawa. Oh, Makalapua. Makalapua. Oh, kou kupuna wahine kēnā. Yeah. Makalapua Kaʻawa, a? ʻAe. Ah, yeah. ʻO ia kahi hoa o ma, mākou nei. ʻAe, pololei. Ah, a he aha kāu hana i kēia ahiahi? Pāʻani. Oh, pāʻani. He aha kāu pāʻani e pāʻani nei? Ma luna o ka TV? ʻAʻole, no ka mea, ke nānā nei, ke nānā mai nei ʻoe iā mākou nei. Ka ʻaki maka, māhiehie ka ʻaki maka. Ah. ʻAe ʻoe i ka papa ʻehia? ʻAe. Papa ʻehia, papa... Kahi. Ah, papa kahi. Ah, hoihoi nō. Maikaʻi. Hoihoi. Oh. Ua mahalo nui loa iā ʻoe i ke kelepona ʻana mai. ʻAe, mahalo. ʻAe, aloha nō. Mahalo, hui hou. Maikaʻi nō. Maikaʻi, maikaʻi ke kelepona nei nā haumāna. A ma mua o kona kelepona ʻana, ua walaʻau ko iā ʻolua pili ana kahi mea hoʻohopohopo. No ka mea, ua hāpai aʻe wau iā ia, pehea ka heʻe ua ʻai ʻia e nā haumāna. ʻO ia kahi mea ʻē aʻe. ʻO ia nō, pololei. A kā kākou, ko kākou poʻe nei, Makua kekahi, ʻaʻole nā keiki wale nō makua. Makaʻu lākou i ka ʻai, makaʻu lākou e ʻai i kahi mea ʻai Hawaiʻi. Kēia lā, hele aku i Ranch 99 a nānā aku wau i ka wana. Oh, ua ʻono wau i ka wana. Akā, ua haʻi wau iā ia kēia ma mua. Kūʻai wau kahi pā me kēia kanu, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻai a pau loa. No laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke kūʻai, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻai. Ma mua, hele au me koʻu kupunakāne, luʻu, luʻu, luʻu ana yeah. ma mua. Uh, akā, ua ʻono wau i ka wana. Hmm, kala mai, ʻaʻole. Ma hope ʻaʻole hiki ke hoʻopau. Eh? Akā, ko kākou poʻe nei, me kēlā mau lā mau makahiki hiki mai ana lilo i poʻohina. Pehea lā? ʻIke ana wau i ko kākou poʻe Hawaiʻi, mm. ka ʻai ʻole i kā kākou mea ʻai. Mm. Ka wana ʻoe, ka heʻe maka. ʻO koʻu noʻonoʻo ʻana i ka heʻe maka, oh, ʻono wau e hemo kēlā, kēlā mea, ka ʻalaʻala, ʻokiʻoki a, oh, you know, hana, oh, ʻono wau i kēlā. Kekahi mau lā, inā hele ʻoe e kūʻai i ka poke mai ka hale kūʻai, ʻaʻole, inā loaʻa, raw squid, ʻaʻole loaʻa ka ʻalaʻala i loko. Kekahi poʻe hūpō, hana lākou i ke kūkaeuli. A ʻokoʻa kēlā. You know, hiki ke ʻike nā hele a mea ka, ka waha. Ka, ah, ʻo ia ka hopena o ka poʻe mau, you know, a minamina. A no laila, ko kākou, koʻu tūtū, eh, eh, ʻai. ʻAʻole wau e noʻonoʻo, he aha lā kaʻu e ʻai, ʻai. Akā naʻe, inā ʻaʻole mālama kēia ʻano akamai i kēia noʻeau a hoʻomau a hāʻawi aku i kēia ʻike i nā hanauna, lelo, pau. A laila, ʻaʻole loaʻa hou, koi wale ma kahi nūpepa paha, akā pehea lā. And then heluhelu ana kā kākou poʻe keiki, oh, kēia poʻe heathens, ʻai lākou i ka wana, you know? Yeah, pehea lā. Yeah, ko kou kupuna, kou mau kūpuna, ʻai lākou i ka wana. And, you know, noʻonoʻo, you know, ʻo māua nā, well, ʻo kākou a, mākou a pau, he mau kumu a maʻa kākou i ke aʻo ʻana ka haʻawina mai ka puke mai. ʻO ka pilikia kēlā, ʻaʻole hiki ke ʻai i ka ʻono, ʻo ka mea i wehewehe ʻia ma ka puke. ʻAʻole hiki ke hele a lepo ka lima, ka wehewehe ʻana i ka hana ʻana i ka lepo. And eia hou kekahi pilikia. Inā makemake kēia kumu, a i ʻole ia, makemake mākou nei, e hana kēia ma loko o ka papa, pono e loaʻa kahi Department of Health Certified Kitchen e hana e hoʻomākaukau kēia mau mea loaʻa ka nā lula he nui. A pēia pū me ka time limit. A ua hiki mai nei kākou i ka palena pau. o kēia polokalamu ʻo Mānaleo. Mahalo iā ʻoe, e Abby, ke koi ʻana iā mākou. ʻAneʻane pau kēia. No laila, pono kākou e hoʻopaʻa i kēia manaʻo i hiki ke hoʻomau i kēia mahina aʻe paha i, i ka ua wale nō. Ah. Kēia nei hele ana ʻoe i ka vacation. Ok, o maikaʻi. I Kakela. Kipa ana mākou a pau. ʻAe, hiki nō. Iā ʻoe. ʻAe. Akā, ua manaʻo wau ua maikaʻi, ua hoihoi nā manaʻo i, i hāpai ʻia. Pono e mālama i kēia mau mea. A nīnau mau ʻia au, oh, he aha ka mea nui ʻo ka nohona a i ʻole ka ʻōlelo, ka nohona, ka ʻōlelo. Hele pālua lāua. Pono e mālama i nā mea ʻelua. ʻO ka ʻōlelo, maikaʻi nō. Pono e hāpai aʻe i ka ʻike kūpuna i hiki ke hoʻomau a hāʻawi aku i nā i nā hanauna e hele mai ana. Nei hana pēlā, ʻoi aʻe paha ka ikaika o kākou a pau. Yeah. A he mau manaʻo hope paha. A makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou a pau. Mahalo i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Hoʻomau nei kēia polokalamu. Mahalo iā ʻoe, Kupuna. Na ke Akua nō e hoʻoikaika aku iā ʻoe Mahalo. kēia wā a alakaʻi nā kauka. E hoʻomākaukau iā ʻoe. Mahalo. Iā ʻoe iho me ka wikiwiki i loaʻa iā ʻoe. No laila, mahalo nui loa iā ʻoukou a pau e hoʻokuʻu ʻia ana mākou e iā kākou e Melelani i kahi pule. A e hoʻomalu kākou. E ke Akua e kāhea aku i kou inoa, mahalo i, i kou kōkua kiaʻi a mālama iā mākou i kēia pō, ia, ma, ia polokalamu ʻo Mānaleo. Me kou lima ʻoluʻolu i kau ai ma luna o mākou pākahi a pau i hiki ke hoʻomau ia hana. Mahalo nui i nā kānaka i nānā a hoʻolohe mai ia polokalamu e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā lākou pākahi a pau. Me nā limahana o ia wahi ʻo ʻōlelo, me nā haumāna o ke kula o Farrington e ʻoluʻolu me ka mahalo nui la iā lākou pākahi a pau i ko lākou kākoʻo mau i ia polokalamu e ʻoluʻolu nāu nō e hoʻopōmaikaʻi. E ke Akua, e ʻoluʻolu, noi haʻahaʻa wau iā ʻoe e kau i kou lima maikaʻi a kou hoʻopōmaikaʻi ma luna o Kupuna McGuire i kona i kona hoʻoponopono ʻana i ke kīkala. Nāu nō e hōʻola hou iā ia a ikaika loa i kona hoʻi koke ʻana mai i ia polokalamu i hiki ke ʻike i kona maka ʻoluʻolu o ia polokalamu. E ʻoluʻolu e ke Akua nāu nō e e kōkua kiaʻi i ko mākou hoʻi ʻana i ko mākou wahi, a nāu nō e hoʻomau i ka ʻike o ko kākou mau kūpuna, ka nani o ko kākou mau ʻōlelo ma kēia pae ʻāina mai kahi pae a kahi pae. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ʻo ʻoe i luna, ʻo ʻoe i ka lalo ma ka hema me ka ʻākau. ʻĀmene. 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 Aloha nō. Aloha nō. Mālama pono. Mea, a luahine kēia manawa, but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, ma ua nō i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō nō koʻu hana, hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule.